tenemos una alerta informativa. Hace algunos momentos se registró un tornado cerca de la ciudad de Lincoln, en el estado de Nebraska, en los Estados Unidos. Hasta ahora se desconoce el número de víctimas o la gravedad de los daños materiales que este fenómeno ha provocado. También las autoridades emitieron una alerta para varios condados del estado de Nebraska por posible formación de otros tornados. Impactante las imágenes, parece salido de una película de ciencia ficción, pero no, esto acaba de ocurrir hace algunos momentos en los Estados Unidos.